Mauliate ma di hamu amanta raja, inanta soripada na mangkaholongi hami. Suang songon i ma di hamu ruas ni huria HKBP na adong di HKBP Batu Aji Baru on. Suang songon i nang di hamu raja ni dongan sahutanami saluhutna. Suang songon i ma di hamu di raja ni dongan tubunami, raja ni boru, raja ni bere nang ibebere. Mauliate ma tutu sian hasuhuton pasahathon tu hamuna saluhutna. I ma nidok pasahathon parbue ni holongmuna marhitehite pangurupionmuna, i ma di tumpak na balga i. Anggiat ma antong marhitehite angka silehonlehonmuna rajanami, sai gabe ganda ma angka na sinari, gabe mangkorhon angka pasupasu ma di tongatonga ni keluarga ni anakkonnami dohot parumaennami. Jadi molo tung mulak pe hamu annon amang, inang, sian tonga ni gedung on, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu di pardalananmuna, ditamparhon saluhutna ragam ni angka parmaraan, boi pajumpang dohot angka keluarga di bagasan asi dohot las ni roha na sian Tuhanta i. Holan i do na boi hata mauliate na boi tarpasahatnami tu hamuna saluhutna amanta raja nang inanta soripada. Asa dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa bagot marhalto ma inna niagatan di robean. Horas ma hamu antong na manjalo angka tumpak na denggan i, martinambana ma di hamu angka pasupasu na mangalean. Songon i ma sahat ni hata mauliate sian hami hasuhuton.